Me a ungil sils er kemiu, aika kid a kuk chais el mla er ngak er chelecha el sils. Ngar er ngii a udengua el mla er ngak el kmo uasei ngar er ngii a chad el uleboes er a blil a bulis. E a bo kongtei er tir, e kora mlo bleketakl el uasei ng mla er ngii a chad el miltemall, mlo nglemuu a ambulance el mla bulis, e mlo er a ER. E a debo er a ER e ng meseked a rebulis, meseked a rechad er a buai, e ngar er ngii a rekelebus el ngar er ngii, e ng di a tekoi el mei er kemam a dirkak bo lebleketakl el uasei ng techang a miltemall e milkerang a remetemall. A chad el mle kmeed a kmo uasei ng kmal ua otor a kngel a boes, me ng a di dodengelii a uasei ng ngar er ngii a chad el telemall e ngar er a ER, el mla er a jail, el mo er a emergency room. Kid a dodengei er chelechang. A dirrek el chimo er a chais a mla er ngii a text el mla er ngak el ouchais el uasei me a ISP el ngii a Steven Kilelea a milengilt er chelecha el sils el mo special prosecutor. E milengilt el rokui el senators el mla er a chelsel a Senate er chelecha el sils a mle sengkio el rokui el kmo yes. Sei kid a diak a official statement el mla ngar er a Senate el mei, me sel ki bo modengei, kom bo modengei.